Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqadu wa tanfariju bihi al-kurabu وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu mab'uutsu rahmatan lil alamin la nabiyya ba'da.
Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali lagi di apa ini? Di line kita atau singkatannya G-Line, ngaji online. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segera hilangkan wabah penyakit ini dari negeri kita, dari negara kita, dan dari semua seluruh alam ini. Kita dapat lagi bersama-sama ramaikan masjid, meramaikan rumah Allah Subhanahu wa taala, duduk di majelis-majelis ilmu. Setakat ini je lah kita boleh buat, ngaji-ngaji online macam ini, insyaAllah. Mudah-mudahan sebab seperti ini Allah Subhanahu wa taala berikan kita ilmu, berikan kita keistiqomahan dalam perkara-perkara kebaikan. Sebelumnya terima kasih kepada Encik atau Abang Fahmi yang telah sudi menjemput. Bukan hanya saya ni tak tahu nak sampaikan apa, berbual biasa aja. Banyak lagi ustaz-ustaz hebat, ulama-ulama kita yang beliau jemput di channelnya. Mudah-mudahan sebab kesungguhan Abang Fahmi tersebut dapat tersebar manfaat untuk orang-orang yang melihat di channel beliau. InsyaAllah sama-sama kita sokong, sama-sama kita berikan partisipasi, dukungan kepada beliau, anak muda yang bersungguh-sungguh mengorbankan waktunya untuk menyebarkan manfaat kepada orang-orang, insyaAllah. Amin ya rabbal alamin. Okey, di kesempatan kali ini kita nak baca sambungan kitab yang dah kita baca sebelum ni, yakni kitab Jami'us Shaghir. Jami'us Shaghir adalah kitab hadis-hadis pendek yang dikumpulkan, dirangkum dalam kitab ini, yang mana sangat-sangat mudah untuk kita pahami dan sangat-sangat mudah untuk kita hafal. Baik, langsung saja tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dimanapun tuan-tuan berada, mari sama-sama kita dengarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum kita mulai. Waalaikumsalam Ustaz Fuad, masya-Allah. Malu saya Ustaz. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, jadilah kamu orang yang alim. Kunta aliman, jadilah kamu orang yang alim. Kalau kamu tak mampu, jadilah kamu orang yang belajar, ya. Kita tak mampu jadi ulama, kita jadi orang yang belajar. Tak mampu lagi belajar, jadilah kamu orang yang mendengar. Jadi bila ada majlis-majlis ilmu, sama ada online ataupun tak online, kita ni senantiasa nakkan diri kita ni mendengar. Jangan sampai alah siapa dia tu, tak nak dengar, alah lain bendera, alah lain bangsa, tak payah dengar lah. Bukan, kita memang bukan orang alim dan kita tak ada masa untuk belajar. Jadi kalau ada apa-apa majlis ilmu atau kebaikan-kebaikan, kita bukalah minda kita bukalah telinga kita untuk mendengarkan. Mendengarkan pun tak mampu juga, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, jadilah kamu orang yang menerima. Menerima ni artinya tak mampu belajar, tak mampu mendengar, duduk tak mampu juga, maka ada hati terbuka untuk menerima di lain masa misalkan, atau di kesempatan yang lain kan. Jadi jangan sampai dah tak alim, tak nak belajar, lepas tu tak nak dengar, lepas tu hati menolak aja, yang tak sesuai dengan dia tolak. Nauzubillah, kita jangan termasuk menjadi orang yang kelima, yakni orang yang keras hatinya, orang yang tak nak terima kalau tak kena dengan dia tak nak terima. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Hadis ke-119. Ittaqillah da'watal mazlum. MS Salamah. Bu Salamah ke? Waalaikumsalam. Ya Bu, sama-sama kita dengar insyaAllah, mudah-mudahan manfaat.
ittaqillah da'watal mazlum fa innama yas'alullaha ta'ala haqqahu wa innallaha ta'ala lam yamna'za haqqun haqqahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, takutlah kamu kepada Allah tentang doa orang yang dizalimi. Fa innama yas'alullaha ta'ala haqqahu. Karena sesungguhnya orang yang dizalimi tersebut, kalau dia meminta kepada Allah Subhanahu wa taala akan haknya, wa innallaha ta'ala lam yamna'za haqqahu. Maka Allah Subhanahu wa taala bukanlah zat yang tidak menyampaikan atau tidak menunaikan hak hambanya. Artinya apa, tuan-tuan dan perempuan sekalian? Orang yang dizalimi ini ada hak untuk berdoa dan dia ada hak untuk dikabulkan. Macam gitu. Lebih kurang macam gitulah maknanya. Jadi jangan sampai orang yang dizalimi ini berdoa yang bukan-bukan untuk kita. Di sini ada dua pelajaran. Yang pertama, kita jangan menzalimi orang lain. Itu untuk orang yang menzalimi dan niat untuk menzalimi. Yang kedua, yang dizalimi pula jangan mendoakan yang menzalimi dia, supaya dua-dua untung. Yang pertama, jangan coba-coba menzalimi. Kalau seandainya ada hamba Allah dizalimi, sedarlah, sadar bahwasanya di situ ada kesempatan untuk meminta hak kepada Allah. Jadi minta apa? Jangan minta tenggelamkan si fulan yang menzalimi saya, bakarlah dia ya Allah, matikan dia ya Allah. Jangan. Ambil hak yang lain-lain lah yang baik-baik. Ya Allah, kayakan saya, si fulan dah menzalimi saya. Ya Allah, mudahkan rezeki saya, si fulan dah menzalimi saya. Ya Allah, ada orang dengki dengan saya, dicampak kain putih dengan ayat-ayat tak jelas, ajimat, saka ke kedai saya. Ya Allah, saya dizalimi. Lakukanlah dagangan saya. Gitu kan elok kan? Kenapa tuan-tuan? Sebab orang yang dizalimi ini masa tu ada hak yang dia kena cakap dengan Allah Subhanahu wa taala, dan insya-Allah Allah akan kabulkan. Kalau betul-betul dia dalam keadaan mazlum atau orang yang dizalimi. Rugilah kalau mendoakan keburukan untuk orang, buang masa je. Baik untuk kita sendiri. Kebetulan dikabulkan, Masya Allah. Ya, maka kita untung. Dia biar aja lepas di dunia, insya Allah nanti di akhirat kita akan lepas. Baik, itu kesimpulannya. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Ittaqullaha fil bahaim al-mu'jamah. Farkabuha salihah wa kuluha salihah. Nabi SAW bersabda, takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala tentang atau pasal binatang yang tidak dapat berbicara, mu'jamah. Farkabuha salihah. Kalau dia binatang yang ditunggangi, kuda, keledai, apa lagi yang ditunggangi, lembu dinaiki tak ya? Yang ditunggangi itu binatang-binatang yang dapat dinaiki. Atau binatang yang dapat dimakan, maka makanlah dengan cara yang baik. Maksudnya apa, tuan-tuan dan perempuan sekalian? Jangan mentang-mentang binatang tu tak boleh bercakap, ya, mu'jamah, kita suka-suka hati dengan dia. Kalau hadis yang pertama, kita tak boleh menzalimi orang Islam, kita tak boleh menzalimi manusia, maka pada hadis yang kedua ini, kita juga tidak boleh menzalimi binatang. Walaupun dia tidak dapat berbicara. Kalau dia binatang tunggangan, maka kita tunggangi dengan cara yang baik. Cara yang baik ini maksudnya, ya janganlah nak naik ke atas dia je tapi tak pernah dibagi makan, tak pernah dimandikan, tak pernah dibersihkan. Nah, ini namanya bukan cara yang baik memelihara hewan tunggangan. Kalau orang beli kuda, siap-siaplah duit banyak keluar, betul tak ya? Dia punya makanan pun dah berapa. Dia punya minyak untuk bulu dia, perawatan dia, makanan dia, apa lagi, vitamin dia, macam-macam lagi. Karena apa, tuan-tuan? Kita bukan nakkan jasa dia saja, kita juga nak buat baik dengan dia, kita jaga dia. Kalau itu binatang yang dapat dimakan, maka makanlah dengan cara yang baik. Yang pertama, maksudnya adalah disembelih dengan cara yang baik. Bismillahirrahmanirrahim, menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Kemudian jangan dianiaya. Misalkan dibaling dulu kan ada orang tangkap ayam.
Dia nak makan ayam nih sangat-sangat liar lah, ayam kampung kan. Kemudian bila dia nak tangkap ayam tu, tak dapat. Dikejar-kejar, tak dapat. Maka dia ambil batu atau kayu dibaling ayam tersebut. Dibaling sampai patah kakinya baru disembelih. Nah, ini cara yang tak baik. Kan banyak cara lain selain mematahkan kakinya, selain balingnya dengan batu ataupun kayu. Mungkin malam hari, biar dulu malam-malam baru ditangkap kan gitu. Boleh. Dengan cara yang baik. Atau belum mati lagi disembelih dengan cara yang baik. Tapi belum sempat mati betul, udah dimasukkan dalam air panas untuk cabut bulu dia. Ini juga takut juga kita tentang ini. Jangan sampai buat seperti itu. Karena termasuk menzalimi. Atau ada semut di rumah. Kan di Keluang nih ya. Saya rasa duduk di taman macam sekarang nih. Semut Masya Allah. Malah duduk di kampung tak ada semut. Kuranglah. Bila kita duduk di taman, Masya Allah semutnya. Semut hitam ada, merah ada. Hitam merah ada, kuning ada. Macam-macam semut. Kecil besar ada. Apa cara kita untuk menghadapi semut-semut ini? Yang pertama kalau boleh. Jangan dibunuh dengan cara membakar. Tak boleh. Bunuhlah dengan cara lain. Disembuh, di seltok atau disiram. Macam-macam cara lah. Jangan sampai dengan cara membakar. Seperti itu tuan-tuan dan perempuan sekalian. Jadi di sini kita juga harus takut kepada Allah Subhanahu wa taala tentang perkara binatang, bukan hanya perkara manusia. Walaupun dia tidak dapat menjerit, tidak dapat berkata-kata, dia mengatakan dia sakit, dia siksa, tak. Kita tetap takut kepada Allah tentang hal-hal binatang, sama ada binatang yang ditunggangi atau kenderaan, ya, kuda, keledai dan lain sebagainya, ataupun binatang-binatang yang dapat dimakan. Oke, sampai situ terus. Tadi kita mula 845, insyaAllah kita akan tutup 915, 9 suku atau 920. Ittaqullaha wa'adilu fi auladikum. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda dari Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, takutlah kepada Allah dan berlaku adillah kamu terhadap anak-anak kamu. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, bagi yang ada anak, mungkin kadang-kadang ada kita agak berbeza sikit layanan kita dengan anak-anak kita. Yang lebih dari satu lah nih. Kalau anak satu je, tak masuk dalam hadis nih. Anak lebih dari satu orang. Maka Nabi SAW suruh kita adil. Macam kita nak ajarkan anak sifat keadilan, kalau kita sendiri tak adil dengan beberapa orang anak kita. Kita kena adil kepada mereka. Sama ada dari segi fasiliti, apa yang kita berikan. Atau dari segi nasihat, yang satu dinasihati, yang satu tidak dinasihati, yang satu diberikan pelajaran, yang satu tidak, yang satu pasal ini dimarah, yang satu lagi buat benda yang sama tapi tak dimarah, gitu kan. Ini tidak adil. Jadi di sini juga kita harus bertakwa kepada Allah. Jangan sampai nanti dah besar perangainya lain-lain, perangainya di luar kepala kita. Kenapa boleh jadi macam tu? Jangan salahkan siapa-siapa dulu, mungkin salah mak bapaknya. Sifat yang pertama harus ditanamkan keadilan dari setiap lebih dari 2 orang kan dikatakan jamak. Satu itu tidak ada kata adil di situ, tapi lebih dari 1, 2, 3, 4, 5, 6, maka di situ harus ada keadilan. Jadi seorang bapak, seorang ibu harus wajib menjadi orang yang pertama sekali menampakkan keadilan di rumah untuk anak-anaknya. Dari segi aspek apa saja, dunia ataupun akhirat. Seterusnya, ittaqullaha fima malakat aimanukum. Takutlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala tentang hamba sahaya yang kamu miliki. Kebetulan sekarang kita dah tak ada hamba sahaya lagi. Maka apa yang kita miliki sekarang ni bukan hamba sahaya, mungkin pembantu rumah, bibi, apalagi pengasuh anak, tukang bersih-bersih rumah. Jadi di sini kita harus takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berikanlah upah kepada mereka sebelum peluh mereka kering. Jangan dah awal bulan tak kasih lagi, 5 hari bulan tak bagi lagi gajinya.
10 hari bulan tak bagi lagi gajinya. Kita tahu tak yang dia ni nak guna duit, nak belikan susu anaknya atau nak beli barang-barang rumah dia. Kita tahan gajinya. Bila pasal kerja nak sempurna, nak perfect. Tapi bila pasal gaji dah kering peluhnya itu, kita tak bayar lagi gajinya. Hati-hati. Mungkin di sini kita menzalimi dia, di doa aja bankrupt terus kita, habis. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apapun yang kita miliki di bawah kita, misalnya anak buah kita, budak-budak kerja kita ada kebun, ada budak-budak bekerja, hati-hati kita. Jangan sampai menjadi orang yang baik nampaknya, tapi menganiaya secara diam-diam atas bawahan-bawahan kita. Seterusnya, ittaqullaha fis salati wa ma malakat aymanukum, sama. Ittaqullaha fima Ittaqullaha wasilu arhamakum. Ibnu Katsir an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, takutlah kamu kepada Allah. Yang pertama, sudah jelas ya, kita kena bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, udah bertakwa, tapi ingat, ada satu lagi, wasilu arhamakum. Salat baik, puasa rajin, haji banyak kali pergi, umrah tak terkira dah berapa kali. Tapi dengan jiran tak bertegur. Musuh di mana-mana. Macam mana hidup ni? Dia hanya takut kepada Allah. Betul takut kepada Allah. Tapi asyik memutuskan tali silaturahim aja kerjanya. Jadi dua perintah ini digabungkan. Yang pertama takut kepada Allah. Yang kedua, sambung tali silaturahim. Jangan sikit-sikit merajuk, tak bertegur. Jangan sikit-sikit, apa lagi? Sakit hati, kecil hati. Memanglah kita ni bukan orang yang sempurna. Kadang-kadang kita kecil hati. Tapi tuan-tuan dan perempuan sekalian, kalau hari-hari sikit-sikit nak bergaduh, sikit-sikit kecil hati, sikit-sikit tak nak bertegur, buang masa je. Hidup tak lama, 60, 70 tahun. Lepas tu mati. Mati dalam keadaan memutuskan tali silaturahim. Na'udzubillah. Jadi tuan-tuan, takut kepada Allah dan juga jaga hubungan baik dengan sesama kita. Ittaqullaha fa inna akhwainakum indana man talabal amal. Takutlah kamu kepada Allah. Ada lagi perintahnya, takutlah kamu kepada Allah. Fa inna akhwanakum indana man talabal amal. Sesungguhnya orang yang berkhianat adalah orang yang paling dekat dengan kamu. Artinya apa tuan-tuan dan perempuan sekalian? Dengan orang nih kita jangan terlalu rapat-rapat sangat. Jadi biasa-biasa aja. Kadang-kadang yang kita rasa kita rapat dengan dia, akrab. Kamu macam anak saya macam ibu kamu. Kamu macam keponakan saya, anak saudara saya pakcik kamu. Gitu-gitu. Boleh saja, tapi jangan terlalu rapat. Kenapa tuan-tuan sekalian? Nabi dah pesan dah, kadang-kadang kita sakit hatinya bukan dengan orang taman lain, bukan orang dari kampung lain atau negara lain, tidak. Kita sakit hati dari yang selalu berhubung dengan dia. Kita merasa dikhianati dari orang-orang yang paling dekat dengan kita. Tak sangka rupanya macam tu rupanya dia. Gitu nanti jadinya. Jadi tuan-tuan, takut kepada Allah, hati-hati. Karena tak nak kita ini jadi fitnah atau orang memfitnah kita, jadi biasa-biasa je dengan orang. Siapapun dia. Jangan sampai terlalu rapat-rapat sangat. Biasa-biasa aja. Seterusnya, bismillahirrahmanirrahim. Ittaqul baula fa innahu awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu fil qabri. Nabi SAW bersabda, takutlah kamu kepada Allah tentang air kencing. Air kencing ini maksudnya kencing, ya, buang air kecil. Kenapa kita kena takut kepada Allah tentang ini? Fa innahu awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamah. Fil qabri, bukan yaumal qiyamah, fil qabri. Karena sesungguhnya pasal air kencing ini adalah yang akan ditanya nanti di alam kubur oleh seorang hamba. Tuan-tuan, air kencing atau kencing, buang air ini suatu yang tak payah dibahas lah Ustaz. Benda biasa, orang dah tahu semua. Bukan, ini mesti dibahas, mesti dikaji. Macam mana buang air yang selamat. Sebab kita nak solat. Solat ni ada kaitan-kaitannya. Yang pertama, toharah. Toharah itu iaitu buang air kecil, istinja, kena bersih. Setelah sukses,
istinjanya tidak ada najis, cara kencingnya, cara buang airnya, cara membasuhnya betul, barulah masuk step yang kedua, berwudu. Kemudian berwudunya pun kena betul juga, rukunnya, sunat-sunatnya, ya. Kemudian cara membasuhnya, kaifiatnya kan. Betul wudunya baru masuk kepada solat. Sama ada yang qauli ataupun yang fi'li kena betulkan semua. Jadi ada kaitan. Kalau dari istinja udah tak betul, buang air kecilnya berdiri, lepas tu basuh-basuh gitu je. Lepas tu ambil sembahyang. Ambil sembahyangnya pun tak betul lah. Sebab najis dah ada kena baju dia, kena badan dia. Lepas tu solat. Solatnya macam mana? Dah wuduknya tak betul, mestilah solatnya juga tidak betul. Sebab tu nanti dikubur, jadi macam-macam masalah dia akan hadapi. Walaupun sebenarnya masalahnya bukan dari kencingnya, tapi semuanya. Dari istinjaknya, toharohnya tak betul, wuduknya juga kena, solatnya tak, solat penat-penat tapi tak dapat pahala, malah dikira mempermainkan solat. Masya Allah, kalau dia sengaja benda tu dah tahu tapi buat juga sampai bila-bila tuan-tuan, maka dia termasuk orang yang mempermainkan perintah Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Jadi betul lah bahwasanya buang air ini adalah perkara yang amat-amat ditekankan untuk diperhatikan karena berhubungan dengan solat. Sebab itu hati-hati tentang buang air kecil. Macam mana caranya? Yang pertama, masuk tandas, ya. Masuk tandas, melangkah kaki kiri. Doanya Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Masuk kaki kiri. Sebelum kita masuk, kita harus pakai tutup kepala dulu, karena Nabi SAW tidak meninggalkan tutup kepalanya pada 3 perkara. Yang pertama, makan. Yang pertama, solat. Yang kedua, makan. Dan yang ketiga, masuk ke dalam tandas. 3 perkara ini Nabi tidak tinggalkan tutup kepalanya dalam satu riwayat. Maka tuan-tuan, usahakan masuk tandas pakai tutup kepala. Kopiah atau apa, topi khusus digantung di tepi pintu bilik air misalkan. Boleh, tak ada masalah. Atau tak ada topi, tak ada kopiah, maka baju kita boleh buat. Baju kita letak, tutupkan ke kepala kita. Setelah itu masuk ke dalam tandas. Perlu dipegang prinsipnya di dalam tandas, tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lama. Tuh, di dalam tandas seperti itu. Kalau terlalu cepat, kita risau tak bersih. Kalau terlalu lama, kita risau berangan nanti di dalam. Dia CEO, dia pengurusi. Duduk dalam tandas 3 jam. Berfikir, keluar dari tandas, terus musyawarat. Habis semua keputusan musyawaratnya. Dia ambil idea daripada dalam tandas tadi. Masya Allah. Siapa yang tolong idea, siapa yang tolong dia bagi tindakan, bagi keputusan, siapa lagi? Yang duduk dalam tandas siapa? Bukan malaikat. Syaitan la'natullah alaih. Ketentuan, prinsipnya tidak terlalu cepat dan juga tidak terlalu lama. Sedang-sedang aja. Selesaikan hajat terus keluar. Dan orang Yahudi pandai. Tandas dibuat selesa, ada cermin, ada surat khabar, ada tempat charger handphone. Masya Allah, macam-macam. Supaya apa? Supaya kita ni lalai lama-lama di dalam tandas, meninggalkan cara Nabi SAW. Yang kedua, masuk ke dalam tandas. Untuk laki-laki dan wanita tidak boleh berdiri. Ya, buang air kecil. Buang air besar macam mana pula nak berdiri kan? Buang air kecil biasanya berdiri, tinggalkan, jangan sampai kita berdiri. Semuanya jongkok, jongkok bahasa Melayunya apa, cangkung ya. Kemudian tidak boleh melihat ke bawah dan juga tidak boleh melihat ke atas. Ikhlas saja tuan-tuan, jangan tengok. Biarkan dia pergi. Tak payah nak tengok, bye-bye, tak payah. Biarkan aja dia pergi, ikhlas. Sehingga kita dapat pelajaran ikhlas di sini. Orang yang paling ikhlas adalah, ya, kalau nak tahu orang yang paling ikhlas, tengok orang yang keluar dari tandas. Orang yang keluar dari tandas, dia terus lupa apa yang dia telah laburkan di dalam tandas tersebut. Dia investasi kan, tapi dia tak ingat-ingat dah. Biarlah warnanya apa, bentuknya macam mana, dia tak ingat dah. Bahkan dia geli, jijik nak ingat-ingat balik. Inilah orang yang ikhlas. Maka kita dapat pelajaran dari tandas tersebut. Kalau kita sedekah, ya udah jangan diingat-ingat lagi. Saya bagi 10 ringgit tadi, jumpa orang cakap lagi.
Lepas tu posting dekat Instagram, posting dekat Facebook. Alhamdulillah 10 ringgit. Buat video macam-macam. Ikhlas memang Allah punya urusan. Allah yang tahu. Tapi kita yang dhaif ni, kita yang lemah ni, nak tahu juga tanda-tanda ni macam mana kan. Tanda-tandanya tadi, tengok dari tandas tadi. Ya. Terus lupa, terus tak ingat. Tak nak ingat-ingat. Bahkan dia memang malu kalau orang tahu. Malu kalau orang korek-korek pasal itu, tuan-tuan. Seperti itu. Kemudian, tak boleh tengok ke atas juga. Kenapa tak boleh tengok ke atas? Wallahu alam. Sebab dalam kita adab tu, kita tak boleh melihat ke atas. Seterusnya, jangan menghadap kiblat. Jangan menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Habis itu bagaimana kalau tandas awam yang betul-betul menghadap kiblat dibuat? Yang pertama yang buat tu goblok. Kenapa dibuat menghadap kiblat? Yang kedua kita kena pandai. Usahakan jangan sampai menghadap kiblat. Tak boleh juga, sempit. Memang kena menghadap kiblat juga. Tak apa tuan-tuan. Hati kita tak terima benda tu. Hati kita tak suka benda tu. Tak apalah menghadap kiblat. Daripada entah ke mana-mana nanti. Jadi kita terpaksa menghadap kiblat. Okey, sampai di situ. InsyaAllah itulah singkat, secara ringkas adab-adab kita buang air. Supaya kita selamat daripada azab kubur disebabkan menganggap ringan perkara buang air kecil tersebut. Okey, 1 atau 2 hadis lagi, insyaAllah. Ittaqullaha fid dunya wattaqun nisa fa inna iblisa talla'u rassad wa ma huwa bi syai'in min fakhuhihi bi awsaq li saydihi fil itqiya'i minan nisa. Nabi SAW sabda, takutlah kamu kepada Allah tentang perkara dunia. Dunia ini nampaknya hijau aja, tapi sebenarnya dia akan layu, tuan-tuan. Dia akan sirna, dia akan hilang sebentar saja. Dunia ini ada awal dan ada akhirnya. Dunia ini permainan. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggunakan kata nafi. Ya, huruf nafi. Artinya apa? Dunia ini tak ada selain permainan. Dunia ini tidak dianggap dunia kecuali dia permainan. Dia permainan dulu barulah nama di dunia. Dia sementara baru di dunia. Kalau yang bukan sementara, yang abadi selama-lamanya, itu bukan dunia. Dunia ini buruk. Kalau cantik, itu bukan dunia. Dunia ini sekejap saja. Kalau yang lama, itu bukan dunia. Dunia ini melalaikan, tuan-tuan. Kalau yang memfokuskan, yang mentawajuhkan kita, yang membuat kita dekat pada Allah, itu bukan dunia. Artinya apa, tuan-tuan? Dunia ini harus kita ambil. Memang kita kena ambil. Sebab kita hidup di dunia. Tapi diambil bukan dimasukkan ke dalam hati. Diambil, digunakan, dinikmati sampai kita mati. Dan kita kena ambil dunia ini banyak-banyak. Kalau orang yang baik-baik ni, kalau orang Islam ni, orang-orang yang beriman ni, tak nak ambil dunia. Lalu dunia diambil oleh orang-orang yang bukan orang baik-baik. Lalu diambil oleh orang bukan Islam. Lalu diambil oleh orang musuh-musuh Islam. Maka siapa yang susah? Kita juga yang susah. Oleh sebab itu, jangan kita dengar ceramah. Seperti saya terkesan dengan ceramah Ustaz Abdul Somad. Ya, beliau katakan apa? Jangan kita mendengarkan ceramah. Jangan ambil dunia. Dunia ini fitnah. Ingatlah mati. Seolah-olah orang Islam ni suruh duduk ingat mati je. Seolah-olah orang Islam ni kena miskin. Jangan, tak boleh kaya, tak boleh punya kereta mewah, tak boleh punya ini, tak boleh punya itu. Salah, tuan-tuan. Kita orang Islam bukan kita nak mati je, tidak. Kita kena ambil dunia ni. Kita kena punya barang mewah, kita punya kereta mewah, kita punya 10 kereta misalkan. Kita punya 10 rumah, kita punya apa lagi ya? Iyalah semua dunia ni kita punya, misalkan. Misalkan 10 kereta kita punya, 1 kereta kita pakai, 1 lagi kita wakafkan untuk madrasah tahfiz, 1 lagi kita wakafkan untuk masjid, 1 lagi kita wakafkan untuk kebajikan, dan yang lain-lain itu diwakafkan semua. Maka tuan-tuan sekalian, artinya kita ambil dunia
dan kita bawa ke akhirat. Memang kita pakai, kita bawa ke akhirat. Ini yang perlu diirikan. Orang yang punya dunia, diambil dunia dan digunakan untuk akhirat. Sehingga apa tuan-tuan? Satu aja yang dipakainya di dunia, 9 lagi keretanya tadi dibawanya ke akhirat. Ini yang kita nak. Hadirin rahimakumullah, tuan-tuan dan perempuan sekalian, kita kena takut pada Allah. Kenapa kita takut pada Allah tentang dunia? Karena kebanyakan orang yang mengambil dunia ini, dia yang diatur oleh dunia. Bukan dia yang mengatur dunia. Dunia masuk ke dalam hati. Sehingga apa tuan-tuan? Kalau akhiratnya goyang, ya, maka yang diletak sekejap, yang direhatkan adalah akhiratnya. Bukan dunianya. Kalau dunianya goyang, dia malas sholat. Kalau dunianya goyang, dia bermalas-malasan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan dibalik tuan-tuan sekalian. Dunia kita tenteng, kita jinjing. Apa ya? Kita pegang. Akhirat diletak atas kepala. Jadi kita memang punya dunia ini, kita pegang. Akhirat diletak atas kepala. Kalau akhiratnya goyang, maka apa yang kita lakukan? Kita letak dulu dunia tuh, sekejap. Jangan dibuang, tidak, diletak. Kita betulkan akhirat kita. Kenapa nih sholat saya? Kenapa saya tak khusyuk? Kenapa saya tak ngaji nih? Ada ustaz buka kajian pasal Quran, saya tak nak dengar. Rasa macam rimas dengar. Kenapa nih? Kenapa saya baca Quran tak lancar? Kenapa nih? Sibuk sangat saya cari duit nih. Sebelum subuh udah keluar, balik udah gelap. Letak dulu dunia sekejap. Belajar Quran, jaga sholat, betulkan semua. Setelah itu ambil lagi dunia. Macam gitu. Jangan dibalik. Dunia diletak atas kepala, akhirat dipegang. Goyang aja dunianya, dah tinggalkan sholat. Berlubang satu sholatnya, 4 kali di sholat sehari. Bankrupt atau ada masalah dekat pejabatnya, dah lupa pada Allah Subhanahu wa taala. Marah sana sini, marah anak istri, macam-macam. Buat hal-hal yang dilarang oleh Islam. Maka tuan-tuan sekalian, inilah ciri yang Allah tunjukkan bahwasanya kita kena takut atas dunia ni. Karena kita sangat-sangat lemah tentang perkara dunia. Yang kedua, wattaqu fin nisa. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa taala tentang wanita. Wanita memang bagian dari dunia. Tapi wanita ini khas. Kita disuruh takut pada Allah tentang wanita. Bukan takut dari fitnah wanita saja, tidak. Takut tidak dapat membimbing wanita. Kalau kita suami, kita ada wanita kan. Istri sebelum punya anak perempuan. Tambah anak lagi perempuan. Masya Allah, 2 wanita. Kena takut pada Allah. Jangan sampai 2 wanita ini menjadi hujah untuk kita nanti di akhirat. Atau wanita dikategorikan sebagai fitnah. Ini wanita di luar-luar sana. Bukan wanita itu jadi fitnah. Wanita bukan semuanya fitnah, tidak. Fitnah itu tersendiri bukan dikatakan buruk. Fitnah ini tak semestinya, fitnah betul lah, buruk betul. Tidak. Fitnah ini ada kalanya dugaan, ya, dia baik, tapi kita juga rosak juga disebabkan dia. Juga ini dugaan untuk kita, ini fitnah juga. Atau wanita yang tak baik, tak tutup aurat, itu udah jelas, itu fitnah yang tak baik. Jadi fitnah ini maknanya adalah ada kalanya dia baik sehingga kita pun untuk dugaan untuk kita, dan ada kalanya dia tak baik sehingga betul-betul fitnah untuk mata, telinga kita, seluruh anggota badan kita. Ketentuan sekalian, pasal wanita ini khas, kita disuruh takut kepada Allah Subhanahu wa taala tentang wanita. Fa inna iblisa tala'u rasad. Karena sungguhnya iblis ini selalu muncul, mengintai pada 2 perkara ini. Yang pertama, iblis selalu dekat-dekat dengan dunia. Yang kedua, iblis selalu dekat-dekat dengan wanita. Kalau kita tak takut kepada Allah tentang wanita, maka iblis tuh standby. Ya, iblis standby di sebelah wanita tersebut. Bukan wanitanya yang iblis, tidak. Iblis ada dekat dia. Nah itu, kalau laki-lakinya tak takut pada Allah Subhanahu wa taala, maka berlakulah apa yang tidak ingin berlaku, tuan-tuan. Wa ma huwa bi syai'in min fakhuhihi bi awsaqu li saydihi fil itqiya minan nisa. Maka kamu akan tidak terasa, tanpa kamu terasa, kamu telah masuk ke dalam perangkap syaitan yang selalu ada pada 2 perkara tersebut. Sama ada dunia ataupun wanita.
Maka teman-teman sekalian, perangkap setan ini banyak. Tapi yang paling nampak sekali adalah perangkap setan pada kemewahan dunia, perangkap setan pada wanita. Ini dah jelas ada dua perangkap yang sangat berbahaya. Oleh sebab itu, dua perangkap inilah yang kita kena ambil berat. Jangan sampai kita masuk ke dalam perangkat ini. Di awal hadis tadi dikatakan, takutlah kamu kepada Allah tentang dunia dan wanita. Kesimpulannya, takutlah kamu kepada Allah bahwasanya pada dunia ada satu perangkap dan pada wanita juga ada satu perangkap yang sangat berbahaya dari iblis laknatullah alaih. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kita kekuatan untuk amalkan beberapa hadis pendek ini, terutamanya untuk saya yang membaca dan juga tuan-tuan dan puan yang mendengarkan di luar sana, insyaallah. Yang benar datang dari Allah. Sampai sini dulu, salah dan kurangnya daripada kehilapan diri saya sendiri, saya minta ampun pada Allah dan minta maaf kepada tuan-tuan dan perempuan sekalian. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain waktu. Kita tutup dan doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Saya ucapkan terima kasih banyak dan kita jumpa lagi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah.